музей истории и культуры Байкал Кударинский бурят. Ехо уранда би теген элангешеп тигетнере мана тегенет уран ерхде зунгарха ярамбена. Приехали они в Качук. Качукту удан хуад Иркутск области да, Ирхуде. Тиндан худи хойр лун горван лун зил балу нафа нузи ерхем бенегеше. Тигетнере моно бол ходо теген элде олым бене. Горд голор хубалтында нязорта тәлгин юмде ерхде олың дон тогларны геше. Тигет теген гыже юнди урана куртри Чингисхана бяхаде теген гыже теген юм бяга гудам знамя тук. Тигет нере хубалтында ерхде че де брен теген ерет нере моно бол ходо мане Картаковте арабын эл хуну геше. Тре нафа болот инде харибje карты менде бене. Нафа ерхедстра Картаковро ерхеде менге юхундун тебен дурбушконан бад менге юхундун тебен дургачкон болтыр эне элнут хуболтунда болсозу ерхеде эне Картаковты хузунда халабли. Тигет нере юнде эне элнут на хуболта Картаков юреб гехеде ирхун tegen ангарск гидроэлектростанции берзе дахалхадин охна одо болот ху юше до фоху еркедларинче постоянные наводнения, он юма гора геднере, эде ну тху болта эне ундер гадарте Картаков геже нузи ирегеше. А бидин оро Картаков на менги намын лун далын неген онде тре восточный Сибирь губернатор ерет, эне Картаковын хазугур япхадын тре нерик Картаков геже губли. Картакован турун хударин думык нертебега. إنه زلده بدي خدارين دومي خير لون زل أتمشيلي. يجد لي إنه كارت جت خرخد لارا إنه منا النودنا بيان خال جت بيان خندا إنه ماني دومي جت إنه كارتاك منون بيان قدر خدا خراول جت بنا خراول سافا يبخدا سلنجر أرود إيش دلار أو جدارنه. إندي جت بيشوت بنتي تدير بيشوت سجين جت سجنوتي كاتشوكين أمك بينك تندها نافعت نوزي يريبيه إنه سامو بوغني خارجين وبولدو يدورون جت غرخدا إنه يوغر يوغ نتبلين يريبني يدورون جت نوزي يريجي شبيه مولوغر يري وبولدو تيكدي الخون درا خدا خامع يوم أبخدا الخونا قاية بس خسوا خلودك بياغودا على ماني عند خدرين خبودجو خدا تيجي ما هو تراجيت بيشنوسكي أجناك كوي هنقدر إعلان وقربل جيشه منو بالخدون هنا دخلنا بدندسني بارغ باتر جور برياد جت دخل خدا خورين قصون بكالي هذا برياد نرنوتنا خو فاميلي بلود بين منو مخلا نيكولاي وخوساي وبولداي وخلباي باتوي وخلباي وزاياخنا وزاجيناي وكمسار وبلتمشبهنا تيكده أردن يريد ترسارهن دارول خدا خوجت نرنوشمنا فاميلي باقوكشل ماني كرتاكفته كميندانتنا غربولوده غرتينيم ريليك وجزء بيجيشه серебряная юнгда, то есть серебряные сабли, указ Екатерины II. Екатерина II указ тин игет бешете, то бархою вручается звание княжеский титул за ясен и подаренный две рапиры из червонного золота. Те прикстигаровый ему футляр, что трехоер рапиршин, юшин бенегеша, не зортатен, але хабарта мургил ему болхадин иде реликвии гет гаргад да борханда мургадигеша. Nugo грбулоде да яхнатне грбулоде получается потомки да яхна хамагана выбалны гртин ему олон рапир табли гешин бене рукаятки ему хо алтын мунгин юмеркети. إنه معني بارون ولستده منو بالتر بينه جيشه خدارين دومو خير دون زله تات خدارين دومو بيبل خدا معني بريادوت نخده أردور خورس که دارته بیاga خدا يوم متخ دارته بیاga چیکده میانگن
Наймын дун табин нэгэн онде энде хоргуулын ергедегисе. Бурят ду хубуд орд хеленде хорга дахалагисе. Сикеде юнде эне мане картаковта ихолан ноит бибалогу хеде урана такте уфо юму метхе садалте чиму ханте зонгбяга моноска болходу картаковта олон чиму зомбянигеше министр нут генерал нут би юрист нут